Бүгүн социальнай эйгэ уонна үлэ сыһыаннарын быһаарар республикатааҕы үс өрүттээх хамыыһыйа мунньаҕар үс боппуруоһу көрдүлэр. 2016 сылга оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын туһунан боппуруос иитинэн сайаапка түһэрэргэ интернет-портал нөҥүө электроннай уочараты олохтуурга этии киллэрдилэр. Даҕатан эттэххэ, быйыл сайын сынньалаҥҥа оҕо биэн сыла биэс дьээтэ бырыһыанын хабарга диэн сыал-сорук туруораллар. Ол курдук 62 тыһыынча кэриҥэ оҕо араас лааҕырдарга, сынньалаҥ кииннэргэ каникулун туһалаахтык атаарара былааннанар. Иккис боппуруоһунан авиакомпанияларга киирбит отраслевой тариф сөбүлэҥин туһунан дьүүллэстилэр. Манна тэрилтэлэр үлэһиттэрин интэриэстэрин көмүскүүргэ туһуламмыт хардыылары чопчулаатылар. Оттон Саха Республикатын дьарыктаах буолуу департамена Саха сиригэр омук үлэһиттэрин ыҥыран үлэлэтии туһунан иһитиннэрдэ. Маныаха быйылгы сылга 11 тыһыынча омук киһитэ быстах кэмҥэ үлэлииргэ сөбүлэспитин буллаҕына, анал ирдэбилгэ 1 тыһыынча үлэһит эппиэттиир кыахтаах. Ол курдук билигин буолла ити кэлэр 17 сыллаахха заявкаларга биһи билин эбии ирдэбиллэри туһаайарга эти билин комиссия предложение киллэребит. Үксүн була, конечно, эти тутуу өттүгэр буолар, ити сезонный үлэлэргэ эттэ бырыһан биһиэхэ холобура ити Кытай дойдуттан тутууга кэлэллэр. Биир ирдэбиллэр ити холобура хамнаска биир ирдэбил турабыт, холобура ити тутууга холобура сир баайын долон хостооһуҥҥа холобура минимальная заработная плата биир ирдэбил турабыт, холобура ити интен кыра буолуохтаах диэн. Онно холобура бэйэбит дьоммутугар конкуренция оҥорорго диэн, холобура бэйэбит дьоммутун ылалларыгар диэн условия тэрийэргэ диэн. Онно холобура эбии специальностары киллэрэбит, ханнык ити холобура гранильное производство менеджеры технологтар диэн киллэрэбит.